Ilinniartitsivunngorlaat sulileraangamik meeqqanut immikkut pisariaqartitsisunut isumaginninnerullu tungaatigut ajornartorsiutilinnut sullissinissaminnik sakkussanik amigaateqarsinnaasartut IMAK-imi oqaatigineqarpoq. Meeqqat atuarfiini ilinniartitsisut inulerinermut perorsaanermullu sakkussaqarnerusariaqarpaat. Tassa tamakku oqalliffimmi eqqartussavagut. Isiginnaarluarisi, tusarnaarluarisi. Maanilu aallakaatitsivimmiittoraakka aallaqqaammut Berti Møller Therkelsen, tassa ilinniartitsisut kattuffianni IMAK-imi siulittaasoq. Kiisalu aamma Britta Lohmann, Britta ilinniartitsinermut Ilisimatusarfimmi pisortaavoq. Tamassi, tamassa. Qujan, qujan. Siullermik Arnarulunnguaq Reimer ukioq kingulleq ilinniartitsisutut naammassisoq tusagaqarfigissavarput. Taanna ukiup affaa Tasiilami ilinniartitsisooreerluni soraarpoq, maannalu maani Nuummi meeqqanik ikiortariaqartunik siunnersuisartutut sulivoq. Taannalu oqaaseqaataa tusaqalaariartigu. Amigaatigisakka uani minneruppat soorlu atuartut immikkut pisariaqartitsisunut tunngasut. Taakkua qanoq suliarissanerlugit. Taavalu oqaloqatigiinneriaatsit assigiinngitsunut tunngasut. Taakkua amigaatiginerusuttut isigisakka. Tassa Arnarulunnguaq ilinniartitsisutut sulininni qanoq uani atuartunut, qanoq atuartuunissaannik isaaseerlugu perorsaanissat qanoq initutigisimava? Initoorujussuunikuuvoq. Qaammat siulleq annerusumik taanna pædagogikkiinnaavimmi ingerlasariaqarnikuuvunga. Taava nalorsarfippassuaqarlunga qanoriliussuugami. Taava suleqatinnut misilittagartuunut apersuinerit annertunikorujuupput taavalu soorlu tullersortikkut allallu suleqatikka. Annertoorujussuunikuuvoq piffissaq atugara tassa. Tassa uani Arnarulunnguaq Reimeri tusarparput. Aallaqqaammut Britta Lohmann, uku Arnarulunnguup oqaatigisai ilisarnarpat? Ilisarnarput, aappi. Assersuutigisinnaavara massakkut aamma ullut kingullerni pikkorissaanerit, kissaatit atuarfiit assigiinngitsuninngaanniit tigugatsigit. Taava piumasaqaatit tassaniipput imaattoq. Oqallinnerit imaluunniit meeqqat pisariaqartitallit qanoq ilinniartissinnaavagut. Tassa uani ilaatigut Arnarulunnguup oqaatigivaa ilaa sakkussat taakkua amigaatigisimallugit. Taamatut oqaaseqarnera illit ilinniarfissuarmi uani eqqarsaatigigaanni qanoq ilisarisinnaavigit? Oqaatigeqqaarusuppara ilinniartitsisunngorniarneq aallaaveqarami meeqqat nalinginnaasut ajornartorsiuteqanngitsut. Immaqa aamma tassani malittarisassatsinni studieordningimi aamma taanna takornartaaneruvoq. Taamaattumik fagit immikkut specialpædagogikki tassani sammineqartarput meeqqat annertunerusumik pisariaqartitsisut. Taava oqaatiginiarpara aamma siuliani aamma oqaatigereerlugu siornatigut taamaallaat immikkut kissaatiginnittut fagit taanna tigusarnikuuaat. Taava soorunami taanna misilittagaqarfiginngikkunikku taanna fagit tigusimanngikkunikku amigaateqassapput. Taava taanna taamaammat ilisarnarpoq. Suu, ilisarnarpoq. Taava aamma nalunngilarput aamma iliuuseqarfigerusullugu ilinniartitsisoq uagutsinninngaanniit naammassisoq aamma sakkussaqartariaqarami. Taamaattormi, taamaattoq fagi studieordningi malittarisarput allanngortinnikuuarput. Neriulluta taanna sakkussaqarnerulaalersimassasut kisianni imaanngilaq suna tamaat ilisimasaqarfigilissagaat. Berti, ilissi Ilinniartitsisut Kattuffianni siulittaasutut illit. Uani Arnarulunnguup oqaatigisai tassa sakkussanik nammineq amigaateqarluni, ila naammassivoq, ilinniartitsisutut naammassivoq, kisianni misigaluni sakkussanik amigaateqarluni. Taanna illit qanoq ilisarnartoqartippiuk? Siullermik oqaatigeqqaarusuppara aamma qujavunga Brittalu ilinniarfissuakkullu oqaloqatigiit nerisarnissatsinnik oqariartuuteqarmat aamma taanna ukiorpassuit aamma kattuffitsinninngaanniit kissaatigisarnikuugatsigu. Uani Arnarulunnguup misigisimasai ilisarnartorujussuupput pissutigalugu ullumikkut ilinniartitsisutut naammassigaangamik, fagit ilinniarfigisimasatik tamarmik tamakkiisumik pineq ajoramik, soorlu sineriammi piginik nalisarpaat sorlermiissallutik. Ila apuukkunik skemasatsiginik pilissavaat immaqa tassani atuartitsissallutik uffa pikkorluffigalugu. Imaluunniit immikkut pisariaqartitsineqassooq Britta oqarneratut faagerisimanngikkaloorluguluunniit. Ila sakkissat taakkua nalinginnaasumik uani studieordningimi ikkunneqarput tamanut atuuttussanik, kisianni aamma taassuma qaavatigut kissaatigivarput oqariartuutigalugulu kattuffitsinninngaanniit linjefagitut ikkunneqassasoq. Britta, una ilinniarfissuup aaqqissuussaanera taanna tikitaariarutsigu. Aaqqissuussaanera maannakkut tassa ukioq kingulleq allanngortiterinikuuvusi. Maannakkut isigissagaanni qanoq ippa? Suli ukioq ataaseq ingerlanngilaq. Specialpædagogikkit aatsaat kingusinnerusukkut sammilissavaat. Pingaarami meeqqat nalinginnaasut ilinniartissinnaallugit, qanoruna. Ilinniartissinnaallugit taava aatsaat ukua piumasaqaatit allat sakkortunerit, taakkua kingusinnerusukkut piumaarpaat. Taava kisianni imaalluni aamma fagini aamma sammineqartartussaasoq. Imaanngilaq specialpædagogikkimiinnaq, kisianni soorlu qallunaatoortitsiguit sakkussat aamma tassani pisartussaavatit. Tassa uani ilaannikkut specialpædagogik taanna allanngortipparsi. Taannamita sooq allanngortissimavisiuk piumasaqaatinngorlugu imatut saniatigut toqqagassatut itsinnagu? Tassami taanna massakkutut soorlu tusartuaratsigu sakkussaqanngitsut naammassisut. Imaluunniit naammassisut ilaat sakkussaqarnatik naammassisartut. Taanna tassa qulakkeerniarlugu, soorunami kissaatigigatsigit ilinniartut tamarmik sakkussaqalissasut siunissami. Perti, eqqarsaatigigaanni taamatut specialpædagogikki piumasaqaatinngussasoq, tassa ilinniartitsisunngornermi tamanna taanna ingerlanneqartassasoq, ilissi isissinninngaanniit naammappa? Naammassorinnginnatsigu, pissutigalugu ulluinnarni meeqqat atuarfianni ilinniartitsisut naammattoorluaramikkit klassimiittoqartarpoq nalinginnaasumik klassini meeqqat immikkut pisariaqartitsisut. Meeqqat immikkut pisariaqartitsisut imaattaramik naalanngitsivinnaannginnamik aamma silasserissiisinnaapput, diagnoseqarsinnaapput imaat, tassami qanoq taasarpaa, ADHD allatigullu ila siammasissorujussuugami taanna oqaasii ila, meeqqat immikkut pisariaqartitsisunut oqalikkaangatta naalanngitsivinneq eqqartorneqarneq ajorami. Taamaammat sakkissat pingaartorujussuupput ukiorpassuit ilinniartitsisuusimagalaarluniluunniit imaluunniit nutaagalaarluniluunniit tamani atorneqarsinnaasut pisariaqartinneqarput. Qanormi naammattuukkutatigisarpisiuk ilinniartitsisunngorlaat sakkussanik amigaateqartarnerat? Naammattuukkulasinnaasarpagut soorlu oqareernitut aallaqqaataani naluara oqaatiginerlugu. Piffimmi pigini nalinginnaagaluttuinnarami ilinniartitsisut ilinniarsimasoq. Fagini immikkut atuarsimanngisanik, ilinniarfigisimanngisanik atuartitsissutigilertarami, imaassinnaavoq tuluttut pikkorlulluni tuluttoortitsisoq. Imaluunniit matematik, fysik ila. Taakkua takissaanermi taamaammat aamma taakkununnga aamma tapertaaginnarput immikkut aamma pisariaqartitsisoqarput ilinniartitsisut. Qaavatigut aamma sakkissalersarnissaa uani specialpædagogik piinnarnagu. Tassa initoorujussuuvoq ilinniartitsisumut. Britta, ilinniartitsisunngorniat aammalu IMAK-imi tassami ilaatigut oqaatigineqarpoq ila sakkussat amigartut ingammik naammasserlaajulluni. Taamatut qanoq ilissi takusinnaatigisarpisiuk ilinniartitsisunngorlaat tamakkuninnga amigaateqartarnerat? Ulluinnarni takuneq ajorpagut, kisianni tusartarpagut. Taava nalunngilarput aamma tassami ilinniartut naammasserlaat aamma ukiorpassuarni sulinikut aamma iluamik sulinissaat aamma pisortaninngaanniit aamma aallaaviugami. Taava taanna eqqumaffigisorujussuuarput, taava aamma immikkut aamma pilersitsinikuulluta soorlu aqutsisut pikkorissarnissaat soorlu eqqumaffigilertariaqarpaa aamma fagit suut ilinniartitsisut taakkua suut ilinniartitsiffigisinnaanерlugit. Immaqa una, Britta, nassuiarteqqaalaarukku taanna specialpædagogikki. Naatsukullammik nassuiassagukku qanoruna imaqartoq? Oqarutta perorsaaneq. Ila ukua pædagogikkimi imaakkami perorsaaneq tigoreertai. Taava perorsaaneq, perorsaaniaruit tigussaasumik perorsaassuutit. Ukua pædagogikkit Tigoreernissaanni. Naamik, tigoriunerugamik. Tigoriunerugamik, aa, ja. Taamatut. Taamaattormi aamma ilinniartitsisunngorniarnermi ila praktikkertarput. Taakkua teori qanoq atorneqarsinnaanersut piviusumik. Tassa una ilaatigut Pertip eqqaavaa ilinniartitsisut kattuffianninngaanniit eqqaavaa specialpædagogikki naammaginagu. Ilaatigut taamatut oqariartuuteqarpusi. Ilissimi illit qanoq taanna oqaaseqarfigisinnaaviuk? Tassa naammappa? Imartoorujussuuvoq. Taava oqarsinnaanngilanga naammattoq. Kisianni tamaviaarluta sulivugut. Kisianni sunaluunniit ilinniarusukkukku ilinniaqqissinnaavutit aamma soorlu aallaqqaammut taagiga ukua pikkorissarnerit. Tassani periarfissaapput ajornartorsiut ataasiinnaq immaqa aallaavigalugu ADHD-tut piffissaq aalajangersimasoq taakkuinnaat sammillugit piffissaq alla, ajornartorsiutit allat. Perti, unami eqqarsaatigigaanni ilaa oqarpusi ilinniartitsisunngorlaat sulileraangamik pissarsiarisartagaat sakkussaat amigartartut. Suunuku tassani amigaatigineqartutut ilissi isigigisi? Ilinniarfissuarmi ila nammineq aamma ilinniartitsisunngorniarnermi nalaanikuuvoq tigoreertorujussuuvugut taamaattumik aamma misiliisarneq ilageqitaasartorujussuuvoq kisianni taamaakkaluartoq sivikiginikuuvarput. Ullumikkullu aamma taamaalluni. Kisianni sinerissami praktikkertarneq, misiliisarneq illikarnikuusoq taamatut paasinikuuara. Kisianni IMAK-iminngaanniit tusarniititsinni Ilisimatusarfiit tusarniit inatsisissaanik siunnersuutaannik oqaatiginikuuarput allannikuuarput sapinngisamik ukiuni tallimani ilinniartitsisunngortarsinnaappata. Taava ukiut kingulliit imaluunniit assersuutigalugu ukiut kingulleq meeqqat atuarfianni suleqateqarnerunissaq. Tassani sungiusarneqarsinnaasoq. Taanna tusarniititsinni oqaatiginikuuarput. Tassani sakkussat teoriinik pinikuusimasaat piviusumik misileqarnissaat, angajoqqaanut oqaloqateqarnerit assigiinngitsut. Tassa uani suliffimmi misiliinerit tassuugut tikikkumaarpagut. Kisianni una eqqarsaatigigaanni misissuinerit assigiinngitsut takutippaat, ilaatigut innuttaasut pingajorarterutaat sinnerlugit kinguaassiuutitigut atornerluinermut eqqugaasimasut. Aammalu ilaatigut imminut toquttarneq taanna nunatsinni ajornartorsiutaavoq, imigassamik aamma atuit perlunnerit assigiinngitsunik peqarpugut. Una Perti, meeqqat inuttut ajornartorsiutillit qanoq inittutigippat taamatut ilinniartitsisutut sulinermi soorlu uani eqqaavaa Arnaq Rutannguup ila piffissaq annertooq perorsaanermut atortariaqarsimallugu? Taanna ilisarnartorujussuuvoq ilinniartitsisut ninngaanniit tusartarpagut meeqqat ima klassimi amerlatigisimappata immikkut pisariaqartitsisut oqaloqatiginneqqaartariaqartarneq atuartitsineq aallartinnginnerani. Taanna takussaasorujussuuvoq ajoraluartumik. Piffissaq uani aamma sineriammi angalanitsinni malugivarput aamma taanna oqariartuutigivaat. Oqaloqateqarneq perorsaaneq isaasalerlugu angajoqqaanut akisussaaffigigaluartoq kisianni ilinniartitsisut atuartitsisuineq eqqissilluni pisariaqartippaa aamma meeraq eqqissiteqqaassallugu. Britta, una ilumut ilinniartitsisut perorsaanermik immikkut nukinnik atuisariaqarpat illit qanoq isumaqarpit? Tassa piviusoq taamaappoq. Taava uagut aamma sulisut akornanni aamma taanna iliuuseqarfigivarput. Ila una specialpædagogik immikkut fagiuvoq. Taava taakkuukkajunnerusarput pædagogikkertitsisut. Kisianni aamma fagini allani soorlu qallunaatoortitsisut, matematikkertitsisut. Aamma pikkorissartinneqarpoq qanoq meeqqat ajornartorsiutillit qanoq ilinniartissanerlugit. Tassa soorlu ukua iliuuseriniakkasi arlaatigut naammappasinngitsut? Iliuuseqarneq aatsaat massakkut piviusunngulerpoq. Taava siunissami ilimagivara iluaqutaassasoq kisianni ullumikkorpiaq oqaatigisinnaanngilara. Berthel, qanoq isumaqarpit uunga? Ima sinniisoqarfiup ataatsimeersuartarnerani ukiuni siullerni oqariartuutigineqartarpoq suaartaatigineqarluni meeqqat immikkut pisariaqartitsisut aallunneqarnerusariaqartut. Taamaattumik ima amigaatiginartorujussuusarnikuuvoq immikkut pisariaqartitsisunut qanittut sullinniarneqassasoq ilinniartitsisuninngaanniit pikkorissarnerit naammappaat imaluunniit qanittunut aaqqissuussuseqassasoq meeqqat immikkut pisariaqartitsisut ilumut eqqortumik sullinneqassaguni imaluunniit ilinniartitsisut nalinginnaasumik atuartitsissaguni qanoq taakkua oqimaalittassarujussuupput taakkua. Tassa una taava isaaseerlugu nalinginnaasutut taaneqarsinnaava taamatut soorlu Arnarulunnguup eqqaava ilaa ilinniartitsisut naammasserlaajulluni atuartitsinermini qaammat ataaseq ilaatigut perorsaanermut atortariaqarsimavaat. Tassa pissutsit ullumikkut taamaattariaqalersimappat? Ajoraluartumik taamaattariaqarpoq kisianni nalunngilara aamma suna tamarmi atuarfeqarfiit sineriammi taamaanngillat. Aamma klasseqarpoq eqqissisimasunik. Ippassaq qanoruuma aamma takuarput ilaa piffinnik mikinerusunik aamma ingerlalluartorujussuuvoq. Ullumikkut nipitiliitigivagut pissutigalugu pisariaqartinneqarmat. Kisianni aamma soorunami ilumoorpoq aamma eqqissisimasumik aamma klasseqarput. Aamma atuartitseriaaseq allanngorartinneqartarput. Britta, uani ilinniartitsisuunngorniarnermi specialpædagogik eqqaavarput. Kisianni aamma qanoq initutigisarpa perorsaanerup tungaatigut aamma ilinniartinneqarnissaat? Fagini tamani eqqarsaatigiviuk? Inituvoq. Aamma suli isumaqarpunga uanga nammineq initunerusariaqartoq. Aamma taanna eqqumaffigivarput. Taamaattormi aamma ullumikkut atorfinitsitagut meeqqat atorfianinngaanneernerusarput. Nammineq misilittagaqarnikut siunnersuisinnaasut. Tassa uani ukiumi atuarfiusumi kingullermi, tassa 2017-imi 18-imi, ilinniartitsisut ilinniarsimasut nuna tamakkerlugu 246 amigaatigineqarput. Tassa kisitsit annertusoq oqaatigineqarsinnaavoq. Aamma nutaarsiasseqartitsivimminngaanniit sammineqarpoq ilaatigut ilinniartitsisut ilinniarsimasut kisianni ilinniartitsisut sulinngitsut, soorlu Arnarulunnguaq Raimari aamma taamaappoq. Ilinniartitsisut ilinniarsimagaluarluni maannakkut ilinniarninni atunngilaa, allamik suliaqarpoq. Pertsi, ukua inulerinerup perorsaanerullu annertunera ilinniartitsisut ilinniartitsisuujunnaartarnerannut qanoq peqqutaaqataatigivaa? Ajoraluartumik ullumikkut tamakkua takussaallutillu tusarsaapput. Soorunami aamma uani pisioqataasinnaapput ilaa ukioqqortusillutik suliunnaartut aamma taakkua taarserniarnerat aamma suli kommunini ataasiakkaani aamma inissisinik. Kisianni taakkunani Arnarulunnguakkut itsini ajoraluartorujussuuvoq ilaa uggornarput ilinniartitsisut ilinniarsimasut inuiaqatigiinni kivitseqataasinnaagaluaramik kisianni taamaakkaluartoq atugassaqatitaallu peqqutaallutik ilinniartitsisoorusunngitsut uggornarpoq. Aamma siornatigut suaartaatigivarput ilinniartitsisut meeqqat atuarfianni kivitsisissaapput inuiaqatigiinnut. Taamaammat uggornarpoq ilinniartitsisut ilinniarsimasut atuarfimmiikkusukkunnaartarnerit. Peqqutaaqataasoq aamma allat suusinnaappat naatsunnguamik? Ilaatigut tusagassiuutitigut ullut siuliini paasivarput aamma inissaqarniarneq taanna ajornartorsiutaasorujussuusoq aamma taanna ilisimavarput. Imaassinnaavorluunniit aamma ilaqutariit iluanni piffimmi ataatsimik tassami tassaniissinnaannginnerput peqqutigalugu aamma suliinnaartartut soorlu Kali Qanoruumiippoq aamma ilaqutariillutik Nuummiikkusummata Nuummiitsut. Ila tamakku aamma takussaasorujussuupput. Taamaattumik kommunit allatut aamma eqqarsarnissaat aamma taanna aqqutissaasinnaavoq. Qanoq isillugu ilinniartitsisuuginnartissinnaagut, qanoq sakkussalersissavagut, qanoq tapersersissavagut. Tassa una eqqarsaatigalugu ilaa maannakkut atuarfeqarfinni assigiinngitsuni aamma kommunini assigiinngitsuni socialrådgiveri tassa inunnik isumaginninnik siunnersortinik atorfigititsinikuupput aammalu psykologinik, taava tassa tamakkua iliuuserisat naammassimanngillaat arlaatigut ilinniartitsinermi ikorfartoqatigisinnaasat eqqarsaatigalugit. Naammattut taaneqarsinnaapput kisianni suliat suliarigaangat tassami atuarfeqarfimmi socialrådgiverit suliatik ingerlakkaangamik kisianni qullersamanik ingerlaqqikkaangamik taanna takussaasorujussuuvoq tusarsaallunili suliap unittarnera. Paasinarpoq socialrådgiverit atugaat ulluinnarni kommunini ilungersunartorujussuusoq. Taamaammat uggornarpoq aamma. Tassa una praktikkernerup sivitsorneqarnissaa taanna pillugu maannakkut eqqartortussaavarput. Arnarulunnguaq Raimariu taanna tusarfigeqqilaassavarput, taassuma aaqqiissutaasinnaasumik siunnersuuteqarpoq, atu taanna tusaqalaariartigu. Ilinniarfissuaq ilinniarfigalugu pitsanngoriaateqassappat naammassigaannilu aamma sakkussat naammaginartut pigissagaanni illit qanoq siunnersuutissaqarpit? Siunnersuutigerusussinnaavara praktikki sivisunerusarnissaa. Pissutigalugu atuartut aatsaat pulaffigileruttorlugit praktikki naasarami. Taava misilittakkat assigiiaaginnartarlutik praktikkini, pilersaarusiornermut tunngasut, atuartut qalliinnakkut ilinniartitsisuuneq misilittarlugu taava piviusumik pulalluni tupannarsinnaasarluni sorpassuummata atuarfiup ilua. Tassa uani Arnarulunnguup Raimarip ilaa eqqaavaa taamatut praktikkernikuullutik suliffimmi misiliinikuullutik annikippallaartutut oqaatigivaa aammalu piviusumik pulalluni allarujussuusoq. Britta, una siunnersuutigisaa tassa suliffimmi misiliineq sivitsorneqassasoq taanna illit aqqutissaasoraajuk? Isumaqarpunga pitsanngorsarneqarsinnaasoq. Imaanngitsoq sivitsorneqassasoq. Imarisaat assigiinngitsorujussuupput, ukiut tamaasa praktikkertarput. Taavalu imarisaat aamma assigiinngitsorujussuarlutik. Taavalu aamma piumasaqaatit aamma assigiinngitsorujussuusarlutik. Kisianni aamma naluara takornartaanersoq, kisianni ilaannikkut tusartarlugu soorlu una misilinngitsoorpaat. Taava apeqqusarneqarsinnaavoq sooruna atuarfimmi tassani misilinngikkaat uffa piumasaqaataalluni uagutsinninngaanniit. Allatut aamma eqqarsartoqarsinnaavoq. Aatsaannaq ilassuteqalaarusussinnaavunga Pertip oqaasianut imaattoq. Soorlu uagut aamma iliuuseqarfigivarput ukioq manna imaappoq aallartinniaruit ilinniartitsisutut taava aamma piumasaqaateqarta nassuiartariaqassavaat sooq ilinniartitsisunngorusunnerlutit. Ilaanni piumasaqaatit sakkortunerutillugit. Immaqa sakkortunerutinngikkaluarlugit. Sakkortunerulaalernikuupput kisianni aamma una piumasaqaat sooruna ilinniartitsisunngorusuttut. Massakkut aallartittut amerlasoorujussuit tiimileriunikuupput. Nalaataqarnikuupput, nalunngilaat taava suna ornissallugu. Imaappoq aamma sakkoqareersut. Ullumikkut ilinniartitsisunngortoqartarpoq immaqa nalullugu ilinniartitsisuussanerlutit. Kisianni ilinniarneq nuannersorujussuugami taava naammassisarput. Pertti, uani aamma oqaloqatigiinnitsinni ilaatigut eqqaavat ilaa qaammat ataaseq affarlu praktikkertartut taanna sivisunerpaasarput tassa ilinniarnerminni sinneri ukua minipraktikkeqarput. Ilissi taanna naammaginngilarsi sooruna? Nammineq misilittarnikuugakkit aamma iserfigilaalerlugulu naallinili ilaa. Taanna naluara Britta isumaqatigisinnaavara oqaatigisaa misiliisarneq aaqqissuussaalluaqqissaartariaqarpoq piffissaq taama sivikitsigippat. Uani aamma nalaanneqarsinnaasarami praktikkerfissaqanngikkaluarlutik kisianni tassani pigaangamik piareersimanngitsut pisarnerit imaluunniit assigiinngitsunik misileraanngitsoorlutik. Uani tusarniititsinni ilanngunnikuuarput ukiut ingerlanera, kaajallannera, pisoqarfigissavaannerami meeqqat atuarfiata ingerlanerani. Ilinniartitsisunngornianni aamma misilinneqartarnissaa upernaakkut aasakkut ukiakkut ilaa pisartut assigiinngittarmata aamma misileraaffigisarnissaa kissaatiginartorujussuulluni. Taava una ilinniarfissuup aaqqissuussaanera tassa imaappa atuagarsorpallaarpaat? Taanna misiliinerminni malunnartorujussuuvoq immaqa ilikkagassat anguniagassanik tunngatillugu tulluarsaaseqarnerusinnaavoq teori pivallaarnagu ilaa meeqqat atuarfianni ilinniartitsisuugaanni ilikkagassat anguniagassarpassiisarput. Taakkununnga tulluarsarnerusinnaasut aamma taanna oqariartuutigisinnaavara. Britta, illit uani Pertip oqaatigisaanut qanoq oqaasissaqarpit? Ja, tassa unaana ilanngukkusullugu praktikki sivitsornikuunngilarput uani nutarsaratsigu. Kisianni praktikkimi taanngikkaluarlugu kisianni ilinniartitsisumik malittarisaqarneq ukioq naallugu. Neriuutigaarput taanna pissarsiaqaatigissavaat. Aamma takusinnaallugu ilinniartitsisut qanoq suleriaaseqarnersoq. Oqaloqataallutillu una qanoq ingerlassinnaavarput imanna pisoqarpat. Taava saniatigut aamma tuluttut oqaasianik Teaching Lab imaappoq, ilinniarfissuarmi piareersaasioreerlutit, taava atuarfimmi misileraallutit. Nalilerneqarlutit ilinniartitsisuminngaanniit, ilinniartuninngaanniit, atuartuninngaanniit. Taanna aamma ullumikkumut ingerlalluartorujuuvoq. Taava aamma neriuppugut tassuunatigut aamma sakkussaqarluarnerulersasut naammassigunik. Pertsi, uani sakkussaqarluarnerulersinnaanerat ilissi takorloorsinnaaviuk taamatut iliornerani? Taanna aaqqissuussaalluartumik soorlu uani Brittaami eqqaavaa praktiklærer aamma taakku ikorfartuutaasinnaagami atuarfinni tamani. Ullumikkut nalivakka qanoq amerlatigisut praktiklærerinersoq kisianni tassami suliffimmi misiliinermi ataqatigiissaarisarlutillu ilinniartitsisuusinnaasut. Taakkua aamma amigaataasorujussuusinnaasut uani takusinnaavara. Taava massakkut eqqarsaatigigaanni tassa eqqaavarsi suleqatigiinnerulernissaq taanna eqqartorparsi marluullusi. Massakkuminngaanniit taava susoqassua immaqa Britta siulliuteriarutsigu. Tassa naapillattaalernikuuvugut, siornatigut aamma soorunami naapittarnikuuvugut kisianni allanik oqalliseqartarluta. Soorlu pikkorissaanermut tunngasut. Kisianni aamma takorloorparput ilinniartut ilinniarnermini qanoruna suli tunisinnaagigut. Suunuku eqqumaffigissagaat naammassigunik. Soorlu ilinniartitsisunngorniarnerup imarisaa takilleqarpoq ila ukiut sisamat sivitsorneqanngikkunik. Taava kisianni qanoq sunik tunisinnaavagut. Pertsi illit. Ja, iluartorujussuaq aamma naapillattaartalernikuuvugut assigiinngitsutigut eqqartuilluta. Uani takorluukkatsinni ilaagami ukiut siullerminngaanniit qanoq suleqatigiiffigisinnaavagut. Atuarfiit ulluinnaat uagut qanoq immersorsinnaavarput ilinniartitsisunngornianut, inatsisitigut, isumaqatigiissut assigiinngitsut, eqqumaffigisassat assigiinngitsut uagut tunniussinnaasagut, tassani tunngatillugu eqqartuilluta aallartereernikuuvugut. Taava aamma naatsorsuutigineqarsinnaassaaq immaqa ilinniartitsisunngorlaat naammassigunik sakkussaat annertunerulissasut suleqatigiinnissigut. Ja. Tassani takorluukkatsinni aamma ilaagami ilinniartitsisut ullumikkut takusartakkagut ilinniartitsisunngorlaat sulileraangamik suunukua eqqumaffigisassagaat. Atorfinikkaangamik atorfininermut allagartatik. Imaluunniit akissarsiatik. Ila sumut attuumassuteqarnersoq aamma taakkununnga tunngatillugu aamma qaammarsaalersinnaagatta. Naggataatigorpiaq Britta, una praktikkerneq, praktikkertarneq ilinniartitsisunngorniarluni taanna sivitsorneqassava? Oqaatigisinnaanngilara kisianni ilimaginngilara. Sooruna? Tassa malittarisassaqaratta. Taamaallaat minnerpaaffia atorparput. Soorlu praktikki sivitsorpat taava teoriitta aamma annikillinerussaaq. Pertsi, naatsukullannguamik Uagut oqaatigiinnarsinnaavarput kaammattuutigalugu ilinniartitsisunngorniartarneq minnerpaaffeqassasoq ukiuni tallimani. Tassa taanna immaqa eqqaasinnaavarput, tassuunaqqissaaq isumaqataanngikkaluarpusi. Kisianni ullumikkut qujanaq maanga pulaartorisinnaasasi. Qujanaq takkussinnaagavit. Tassalu ullumikkut oqalliffik naammassivoq. Tassa unnugu arfineq-pingasunut KNR TV-kkut una aallakaatinneqarnera takuneqarsinnaassaaq.